tata? Co? No co? Powiedz coś do mamy. Halo. Halo. Co? Ojejku, co tam robisz? Co jeszcze? Co jeszcze powiesz? No tak. Już masz 2 miesiące. No tak. 2 miesiące. O, taka jesteś duża już, no. 2 miesiące masz. 2 miesiące. Tak. Duzia jestem, tak? Duzia. No tak. Urodzinki dzisiaj, tak? Ojej. Ojej. Co to jest, rączka? Rączkę sobie oglądasz, tak? Co tam jest? Co tam jest? Co to jest? Rączka? O, tak. Od razu do buzi. Do smakowania, tak? No tak. No tak. O, moja. Moja żabka.